Сахалыы тылынан тахсар Саха сири информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Бүгүн республикабыт сайдыытыгар сүҥкэн оруоллаах саҥа суолга үктэнэрбитигэр тирэх буолбут Михаил Ефимович Николаев төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Бүгүн ирдэбилгэ толору эппиэттиир өссө биир кыһыҥҥы суолу арыйдылар. Киин куоракка хотугу сиргэ социальнай суолталаах ыарыылар кыһалҕаларын дьүүллэһэр кэмпириэнсийэ саҕаланна. Республикаҕа олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа көдьүүстээхтик барар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Майа сэлиэнньэтигэр үлэлиир Сыдьаай үҥкүү бөлөҕө кэккэ ситиһиилэннэ. Ямало-Ненецкий автономнай округ, Саха Республиката уонна Мурманскай уобалас Полярный индекс Арктика регионнарын туруктаах сайдыытын рейтингар бастыҥ буоллулар. Рейтингэ Россия арктическай зонатын састаабыгар толору эбэтэр сорох чааһа киирэр 10 регион бигэ сайдыыта сыаналанар. Полярный индекс дааннайдара чуолаан Росстатка уонна биир кэлим биэдэмсэлэр ыккардыланааҕы информационнай статистика тиһигэр олоҕурар. Манна үс хайысханы сайдыыны учуоттууллар – экономическай, социальнай уонна экологическай. Ямало-Ненецкий автономный округ иккис сылын рейтинг кыайыылааҕа буолар. Онтон Саха сирэ биир үрдэл үөһэ тахсан көрдөрүүтүн тупсарда. Санатан эттэххэ, Полярный индекс аан бастаан 2018 сыллаахтан учуоттамнаан саҕаламмыта. Бүгүн Саха Республикатын уонна Российскай Федерация биллиилээх судаарыстыбаннай бэлитиичэскэй уонна уопсастыбаннай деятелэ, бастакы президеммит Михаил Николаев төрөөбүт күнэ. Сиһилии Уйбаан Егоров кэпсиир. Михаил Николаев 1937 сыллаахха сэтинньи 13 күнүгэр Өктөм нэһилиэгэр уруккута Арженкизовскай оройуоҥҥа төрөөбүтэ. Сүдү киһибит олорон ааспыт олоҕо, үлэтэ-хамнаһа сыллар аастахтарын аайы өссө дириҥээн, суолтата кэҥээн, өйдөбүлэ улаатан иһэр. Төрөөбүт улууһугар Хаҥаласка киниэхэ сүгүрүйэн үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Мы, хангаласцы, сегодня должны дать дань уважения нашему земляку, нашему хангаласу, первому президенту Республики Саха-Якутия, наш духовный вдохновитель, которого идеи и цели мы продолжаем в сегодняшний день. И я думаю, что все планы, намеченные Михаилом Ефимовичем, останутся на долгие дела и развитие вообще всей республики. Бүгүн Покровскайга дьон-сэргэ ытык киһибит Михаил Николаев пааматынньыгар сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, ахтан-санаан астылар. Салгыы оҕус искусствотын оскуолатыгар уруйдуубут, айхаллыыбыт бастакы президеммитин үгэскэ кулуйбут педагогическай аҕалар музыка барыбытыгар уонна бары уруһуйдуубут бырайыактарынан тэрилиннэ. Уруйдуубут, айхаллыыбыт бастакы президеммитин диэн сыл аайы тэрийэр тэрээһиммит буолар. Михаил Ефимович Николаев олорон ааспыт чаҕылхай олоҕо норуотун туһугар кыһаллыыта, дойдутугар, дьонугар-сэргэтигэр ыраас таптала биһиэхэ үтүө холобур буолар. Ону барытын биһиги сиэрдээхтик ылыныаҕын, өйбүтүгэр-санаабытыгар бигэтик иҥэриниэҕин, кини эппит кэс тылларын тумус туттуоҕун. Улууспут бары нэһилиэктэригэр Саха Республикатын бастакы президенигэр Аан Дарханыгар Михаил Николаев каналлаах декада иһинэн араас хабааннаах киэҥ тэрээһиннэр быыстала суох буола тураллар. Уйбаан Егоров, Сөдө Тараап, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Онтон киин куорат тумус туттар киһибит бэлиэ күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтэ. Ол чэрчитинэн бүгүн Михаил Николаев аатынан судаарыстыбаннай стипендия лауреаттара ааттаннылар уонна Аан Дархан тус архыыбын пуондата сүрэхтэннэ. Кэлэр сюжекка. Билиннэн кыайыы судаарыстыбаннай стипендияны туттарыы үтүө үгэскэ кубулуйан, сылын ахсын Михаил Николаев төрөөбүт күнүгэр ыытыллар. Бу наҕарааданы республика өркөн өйдөрө, үөрэҕири эйгэтигэр таһаарыылаах үлэ иһин уонна наукаҕа, олимпиадаҕа уһулуччу ситиһиилээх үөрэнээччилэр ылаллар. Сүүрбэччэ сыл устата бу стипендияттан сүүһүнэн киһи кынаттанна. Оҕолорбут биллиилээх учуонайдар эҥин буола үүннүлэр. Инньэ гынан мин этиэхпин баарым бу стипендия дьиҥинэн биһиэхэ хайырыгар бэйэбит кыра Нобелевскай премиябыт курдук буолар. Онон ону таһынан хаҥаттан хага интэриэһинэй дьоннор көстөн иһэллэр. Бэлиэ күҥҥэ Аан Дархан тус архыыбынай пуондата сүрэхтэннэ. Бу пуондаҕа Михаил Николаев аудиовизуальнай нэһилиэстибэтэ тиһилиннэ. Манна киирбит материаллар сыыппара эйгэтигэр үйэтитиллэн, норуот историятын хараанныырга төһүү күүс буолуохтара. Ол эбэтэр хас эмит үйэ ааспытын да кэннэ, ыччат Аан Дархан мөссүөнүн, кини үлэтин, олоҕун бу баардыы көрөр кыахтанна. Здесь Михаил Николаев знакомится с работой тех отделов, где идет монтаж документального фильма. Главный эксперт Любовь Лобанова рассказывает историю создания фонда, который в 1996 году начинался всего с трех кинопленок. Бу балтараа тыһыынча архивнай дөкүмүөннэр Михаил Ефимович бэйэтэ элиитинэн суруйбут дөкүмүөннэр, указтар, кини личнэй дьыалалара барыта түмүллэн улахан национальнай архивка кини фондатын арыйдыбыт. Бу открытый доступтаах болор уонна тоһоҕолоон эттэххэ барыта оцифрованный буолла. Маны тэҥэ пуондаҕа киирбит матырыйаалларга олоҕуран историктар саҥа чинчийиилэри оҥоруохтарын сөп. Михаил Ефимович саха норуотун ааспыт олох өлөр-тиллэр мүччүргэннээх түгэннэригэр сатабыллаах салалтатынан эстии быстыайаҕын өҥөйөр мүччүрүйбэт дьылҕаланыыттан быыһаабыта. Кини олорон ааспыт олоҕо, айбыт-туппут үлэтэ, уһансыбыт үтүөтэ суолдьут сулус буолан инники сайдыыны түстүү турар. Камила Михайлова, Вероника Таюрская, Семен Семенов, Дьокуускай. Амма районугар Амма чаҥыр хайысханнан муус суолун арыйдылар. Кыһыҥҥы суолунан үс тоннаға диэри уйуктаах транспорт айанныан сөп буолла. Өрүһүнэн сырыы үлэтин сыл ахсын жыл кэмиттэн көрөн кыраапык быһыытынан ыыталлар. Сүрүн ирдэбил муус халыҥа бары быраабылаҕа толору эппиэттиир буолуохтаах. Санатан эттэххэ, билиҥҥи туругунан түөрт муус суола арылынна. Ол курдук Эдьигээн, Өлөөн, Үөһээ Бүлүү уонна Амма районнарыгар. Маны сэргэ ГИМС инспектордара көҥүлэ суох эбэҕэ айаны, сатыы сырыыны тохтотор сыаллаах үлэни ыыталлар. Көҥүлэ суох сиргэ айан киһи олоҕор кутталы үөскэтэр, итиэннэ айанньыт административнай ыстараапка тардыллыан сөп. Ол курдук тус сирэ үс тыһыынчаттан биэс тыһыынча солкуобайга диэри, дуоһунастаах дьоҥҥо сүүрбэттэн биир тыһыынча солкуобайга диэри, юридическай сирэйдэргэ сүүс тыһыынчаттан биир мөлүйүөн солкуобайга диэри олохтонуоҕа. Пилота суох көтөр аппарат Дьокуускай уонна Аллараа Бэстээх икки ардыгар көмө буолар. Ол курдук 10 киилэҕэ диэри ыйааһыннаах посылкалары билигин салгынынан ыытыахха сөп. 15 мүнүүтэлээх айан күҥҥэ уонна сылдьар. Маннык бырайыак ордук ыксал кэмигэр, кылгас кэмигэр анараа кытылга тиксэрэргэ тоҕоостоох буолар. Сайаапканы анал сыһыарыы нөҥүө оҥоруохха сөп. Итиэннэ өҥө иһин киилэтигэр 5 мөһөөх солкуобай олохтоохтор төлүөхтэрэ. Кыһын бу бу билиҥҥи бириэмэҕэ сыалай биир ыйы быһа биһиги сүгүн тугу даҕаны хатаан ыыппаппыт анараа өттүгэр. Эрэйдээх баҕайы бу сервиспыт воздушная переправа дьоҥҥо көмөлөөх буолуо дии саныыбыт. Тоҕо этэргин даже сайын биһиэхэ элбэх заказ баар этэ. Кыһын буоллаҕына олох бу эрдэттэн октябрь саҕаныттан уже дьоннор ыйытан киирэн барбыттара. Хаһан үлэлиир буоларый, дрон доставка баар буолар дуо диэн. Бүгүн уже үс заказтаахпыт. Өрөспүүбүлүкэҕэ баһаары сэрэт АДП-ны туруор социальнай акция сылын ахсын ыытыллар. Бу чэрчитинэн Бүлүү улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ, соҕотоҕун олорор дьоҥҥо уонна социальнай өттүнэн нэһилиэнньэ атын даҕаны уйан араҥатыгар буруоттан тыаһаан сэрэтэр автономнай тэриллэри туруордулар. Автономнай баһаары сэрэтэр тэрил кыра да буруосатыгар улахан тыас таһааран дьону сэрэтэр. Маннык тэриллээх хас да ыал баайа-дуола чөл хаалан, бэйэлэрэ этэҥҥэ туох да эчэйиини ылбакка олохторо быыһаммыта. Бүлүү куорат иһигэр бу күҥҥэ дылы 96 тэрил туруорулунна. Телевизорга көрөн истээччибит, көрөөччүбүт даҕаны. Ону туруораллар диэн. Онтон чүүбүлдүүр дииллэр да билбэппин. Манна туруордулар ити. Ата туһалаах баа буолан, тэһин туох олоххо туох барыта буолар. Онно туох барыта буолар ол онно Мин биир наадалаах тыаһаатаҕына иһин быыһанаардах. Олордуу толлон боростуой эбит ылан эрийээн истилэр батареянан барар эбит. Ону ылан батареяны уларыта сырыт диэтилэр эбит да уонна бэйэтэ биллэриэҕэ диэтилэр. Ону туохтаан онто тутустахха турар ини. Баһаартан сэрэтэр аныгы тэрили Бүлүү улууһун баһаарынай этэрээтин үлэһиттэрэ туруораллар. Бастатан туран, элбэх оҕолоох ыаллары, соҕотох олорор пенсионердары, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин хааччыйаллар. Тэрили истиэнэҕэ уонна дьиэ ботулуогар туруорарга туспа баһаарынай ситим тардыллара ирдэммэт. Киһи олоҕун быыһыыр сыалтан-соруктан бу маннык датчиктары туруорар үлэлэспиппит ыраатта. 2000 хас сылтан 16 16 сылтан этэ да 16 сылтан саҕаламмыта 16 нэһилиэк 100% киллэринэн турар онтон бу сорохторо бу аҕыйах бу куорат Бүлүү куорат уонна ити туох Кыһыл Сыыр игин уонна аҕыйах ити нэһилиэккэ кыайан киирбэккэ туран, но быйыл бүтэрэр буолуо дии саныыбыт окулубут. Тыалар 100% гыналлара буолуо диэн. Сыл аайы итинник же туруоран киллэртии сылдьабыт бу үлэһиттэр уонна ити гор администрациялар буоламмыт кыттыһаммыт маннык үлэлиибит. Баһаарынай этэрээт инструктордара бу тэрили туруоран эрэ биэрэр буолбакка, хас биирдии ыалга киирэннэр сэрэтии үлэтин ыыталлар, бу курдук маннык памяткалары түҥэтэллэр. Онтон буруону эрдэттэн сэрэтэр тэрил олус кыра буолар эбит, батареянан барар, ол батареята сылтан ордук сулууспалыыр. Онон бу элбэх оҕолоохторго, инбэлииттэргэ эрэ буолбакка, хас биирдии дьиэҕэ бу маннык тэрил баара олус наадалаах эбит. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Бары бииргэ кыайыыга республикатааҕы хамыыһыйа анал байыаннай эпэрээссийэ сиригэр улахан техниканнан гуманитарнай көмөнү ыытар. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ Аллара Бэстээхтэн үс улахан транспорынан волонтердар хомуйбут көмөлөрө уонна байыаннай сулууспалаахтар аймахтарыттан анал тус посылкаларын ыыттылар. Билигин таһаҕас саҥа партиятын хомуйуу көхтөөхтүк барар. Маны сэргэ киин куоракка норуот уонна армия түмсүүтэ диэн үһүс антифашистскай форум түмүктэннэ. Тэрээһин чэрчитинэн ХИФУ устудьуоннарыгар генерал-лейтенант Роман Гребковы кытта көрсүһүү уонна Покровскай оскуолатыгар эр санаа уруоктара буолан ааста. Сонуну салгыыбын. Сунтаарга дьаҕаллаан тымныйан кыһыҥҥы түбүктэр саҕаланнылар. Ол курдук муус халыҥаан эрэр буолан, иһэр ууну хааччыныыга субуотунньук тэрилиннэ. Саха киһитэ кыһыҥҥы кэмҥэ иҥэмтиэлээх муус уутунан утахтанар үтүө үгэстээх, айылҕа анаабыт ыраас уутунан анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэрин хааччыйар соруктаах сүүһүнэн киһи икки күннээх субуотунньукка таҕыста. Манна субуотунньуга биллэрдэхпитинэ тэрилтэлэр бары эбэһээт ким да туора турбакка тахсан күүскэ буолаллар. Онтон билигин буола бу субуотунньукпут анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбыт төрөппүттэригэр мууһунан көмөлөһөн диэн буолар. Уонна мунньахтаабыппыт, уонна таххаммыт бу тэрилтэлэр, бу кабар таххан биир киһи санаатынан көмөлөһө сылдьаллар. Улахан махтал барыларыгар. Уонна күүс көрөлүүп. Быйыкы эбэ мууһа 20-30 сантиметр халыҥаабыт, хаачыстыбата үчүгэй. Билиҥҥи халлаан мутуруга минус төрдөн, онтон биһи чаҕайбаппыт, былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Ол курдук биһи эмиэ Сунтаар уолаттара минус төрдөн градуска дьоммут туһугар үлэлии ханныгы дьабыт. Манна араас тэрилтэлэри кытта элбэх эр дьонноох ымчыы сулууспата ЖКХ, Ростелеком үлэһиттэрэ күргүөмүнэн таҕыстылар. Мууһу ылаат тута аадырыстарынан тарҕаталлар, испиэһэккэ биэс уонтан тахса ыал баар. Куботунньука бу хаспыты эһэттэ буолан таҕыстыбыт, эр дьоннор хонтуор үлэһиттэрэ СВО-ҕа сылдьар дьоннорбут дьонноро туох да кыһалҕата суох буолалларын туһугар биһиги манна үлэлии хамсыы сылдьар дьон көмөлөһүөхтээхпит диэн санаалаахпыт бары. Бу мууһу ыллыаттан бэйэтэ туспа уратылардаах буолар уоннаттан бу манна туттуллар тэриллэр эмиэ туспа ааттаахтар. Бу холобура аньыыннан мууһу үтэллэр уоннаттан бу манна сэргии көрбүтүм диэн ити мууһу ылар тэрил кыпсыы диэн ааттанар эбит. Уоннаттан дьэ биһиги бу эр дьоммут төрүт үгэһи тутуһан бу кыһыҥҥы түбүккэ үлэҕэ сылдьаллар. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Киин куоракка 16 төгүлүн ыытыллар национальнай кэнгириэс үлэтин салгыы кыттааччылар ыыталлар. Сүрүн болҕомтоҕо хоту сиргэ киһи экологията уонна доруобуйата диэн өрүттэри көрүөхтэрэ. Бүгүн быраастар киэҥник тарҕаммыт дерматоз уонна генетическэй ыарыылар боппуруостарын дьүүллэстилэр. Кыттааччылар чуолаан атопическай дерматит эмтэниитин уонна сэдэх көстөр ихтиастуох ыарыһахтары эмтээһин ньыматын кэпсээтилэр. Редкие тяжелые хронические дерматозы диэн ыарыылар тустарынан бүгүн кэпсэтиэхтээхпит. Биһиэхэ бу республикаҕа маннык ыарыылаах дьоннор бааллар. Холобура, ити ихтиоз, буллезный эпидермолиз, эбэтэр нейрофиброматоз диэн ыарахан ыарыылаах дьоннор бааллар. Олорго хайдах көмөлөһөр туһунан, ол ыарыылар хайдах эмтэниэхтэрин туһунан кэпсэтии буолар бүгүн сүрүннээн. Бу күн аан дойду үрдүнэн хаачыстыба күнэ бэлиэтэнэр. Россияҕа хас да сыл устата чиэһинэй бэлиэ диэн цифровой маркировкалааһын систиэмэтэ үлэлиир. Ол аата дьиҥтэ баары сымыйаттан араарарга көмөлөһөр. Билигин маны быһаарарга араас сыһыарыы баар буолла. Ол көмөтүнэн ас-үөл, эм-том, таҥас-сап, ол эбэтэр атыылаһар табаарбыт уонна бородууксуйабыт куттала суох дьиҥнээх буоларын миэстэтигэр быһаарыахха сөп. Ону билэргэ хас биирдии бородууксуйа анал ураты куоттаах буолар. Бу потребительлергэ анаан үчүгэй приложение баар һэ. Любой телефоҥҥа поддержкалыыр. Бу честный знак диэн. Ону бу үчүгэй буллаҕына бу от күөҕүнэн умайар. Бу проверенный товар диэн таххар. Бу информацията эмиэ барыта таххан кэлэр. Срок годности, ким производствоҕа киллэрбитин, куһаҕан буллаҕына мына кыһылынан умайар. Онно потребитель разом манна биир кнопканы баттыыр сообщить о нарушении диэн бар бу. Ону баттаата даҕаны раз биһиэхэ автоматом кэлэр жалоба курдук. Онно ол жалобаны биһи уже рассматривать көрөбүт, мера ылабыт. Саха сиригэр олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программа нөҥүө 3 тыһыынча кэриҥэ эбийиэк тутуллубут уонна саҥардыллыбыт. Ол курдук 2017 сылтан саҕалаан куораттарга, улуустарга 133 оҕо былаһааккалара, 165 кулууп дьиэтэ, 400 сынньалаҥ сир, улуустаҕа сырдатыы уонна адаатын киирдэ. Олоххо киирбит бырайыактар уопсай сыаналара 6 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Бу туһунан Үп министерствота иһитиннэрдэ. Бу сылга программаҕа кыттарга 445 муниципальнай тэриллиилэртэн уопсайа 1,5 миллиард кэриҥэ солкуобай үбүлээһиҥҥэ 463 сайаапка киирдэ. Кыайыылааҕынан 334 бырайыагы таллылар. Кэлэр сылга сайаапкалары ылыы номнуо саҕаланна. Итиэннэ субсидия кээмэйэ биир бырайыакка 2,5 мөлүйүөн солкуобайга диэри улаатыаҕа. Үөһээ Бүлүү улууһугар олохтоох нэһилиэнньэ көҕүн өйүүр бырагырааммаҕа кыттарга докумуоннарын хомуйан туттарар тиһэх күннэрэ үүннүлэр. Уонча сыл үлэлээбит бырагыраамма көрдөрүүтэ олус үчүгэй. Туһаммыт нэһилиэктэр тэтимнээхтик сайдаллар. Далыр нэһилиэгэр билигин 2025 сыллааҕы бырайыактарынан ыһыахтыыр сирдэрин тула тимир олбуор туруора сылдьаллар. Кэлэр сылга олохтоохтор уот ситимэ саҥардылларыгар тимир баҕана турарыгар куоластаабыттар. Далырга билигин 700 киһи олорор, тоҕус уулусса уонна икки учаастак баар. Бу биир оттоку билии эрэ уулуссаҕа тимир баҕаналаах бэйэбит уоппут баар. Онон билигин оннук көһүөхпүтүн баҕаран нэһилиэнньэ дэриэбинэ сырдыырыгар. Уонна онтон ыраас уу, чистай водабыт баар. Эмиэ ол туоҕунан модуль ылбыппыт, PPMI программатынан скважина хастарбыппыт, ити кулууппут таһын дьаһалтабытын саамай сыантырбытын эмиэ мурдук тимир олбуорунан эргитэн турабыт. Маҥаастар бу программаҕа тохсус сылларын кытталлар, ыраас уунан хааччыланнылар, уулусса уота оҥоһуллубута, араас болуоссаттары Аартыкка стелла туппуттара. Ону кытта Бөлөрүүс трактор атыылаһан, суолларын-иистэрин көннөстөллөр, баһаартан харыстыыр балаһа оҥорорго эмиэ туттан олуһун диэн абыраннылар. Уопсай мунньах быһаарыытынан нэһилиэнньэ үс бырайыактан Исквер матери элбэх оҕолоох ийэлэрбитигэр уонна герой ийэлэрбитигэр анаан кыттыахха диэн документациябытын оҥороммут туттараары сылдьабыт. Аҕыйах сыллаах ылы аҕыс геройня баар этэ. Уоннуу, уон үскэ тиийэ оҕолордоохтор. Билигин биһиэхэ хаамый элбэх оҕолоох, биэс-алта оҕолоохтор бааллар. Икки, икки үс ыал. Оҕобут аҕыйаан турар уопсайынан биһиги нэһилиэккэ. 2017 сылтан саҕалаан улуус бары нэһилиэктэрэ бу программаҕа кыттан биллэ тубустулар. Барбыт үлэлэр түмүктэрэ нэһилиэнньэ олоҕугар үтүө сабыдыаллаах. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Онтон Уус Алдан улууһун нэһилиэктэрэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраамма күрэҕэр кыайарга бикэрэллээхтэр. Ол курдук улуус түөрт нэһилиэгэ ханнык кыһалҕаны быһаараары барыллары оҥордо. Салгыы устар бөлөхпүт салгыыр. Сотту нэһилиэгин тэрилтэлэригэр Ростелеком линиятынан түргэн интернет ситимэ тиийбитэ эрээри, олохтоохторго илик. Онон олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраама 2026 сыллааҕы күрэҕэр нэһилиэнньэ бүттүүнэ түргэн интернети, үчүгэй хаачыстыбалаахтык көстөр телебиидэнэни ирдэһэрин бигэргэтэн бу барылы таллылар. Куоластааһын норуот олохтоохтор куоластааһыннара ааһан биһиги проекпытыгар бу проекпыт интернет ситимин дьоҥҥо сэргэҕэ бу оптоволоконнай түргэн интернети холбонооһун проегын проегынан кыттарга бу быһаарынан олоробут. Оттон Чэриктэйдэр 2025 сылга бастакыларын бу күрэххэ кыайан, кынаттанан, өссө төгүл кыайырдыы ыһыахтыыр түһүлгэлэрин саҥардан оҥоруу барылын бэлэмнээн олороллор. Онно мин бу инникитин көрүүбүнэн бу биһиги нэһилиэкпит сынньалаҥ пааркатын курдук алгыы оҥоруохха наада дии саныыбын. Ол иһин быйыл бүттүүн нэһилиэгинэн куоластааммыт бу бары 100% ыһыахтыыр сирбитин тупсарыахха диэн таллыбыт. Дайакалар буоллаҕына быйыл кыайан бөх тоҕор полигоннарын күрүөтүн уларыттылар. Оттон үүнэр сыл күрэҕэр сэлиэнньэ Даяхинская киин уулуссатыгар сырдатыы үлэтин ыытыы барылынан кыттыахтара. Мунньахтааммыт бары туруорсан ону таллыбыт. Аха, бу манна төбөтө устата 1400 метрэ. Онотон бу уулуссаҕа биһиги оскуолабыт, кулууппут, детсадпыт барыта тостобну социальный объекттар бу именно образовательный учреждениелар кэннэрэ манна тураллар. Баатаҕайга буллаҕына күрэххэ кыттыыга барыта үс барыл бэлэмнэммит. Трактор ылыныыта диэн ымтысы трактор суол иһинээҕи бөһүөлэк иһинээҕи суоллары өрөмүөннээһин уонна кулууппут Семен Петрович Сивцев аатынан норуот айымньытын киинин благоустройствотын өрөмүөнүн киллэрии буолар. Онон үп министиэристибэтэ ыытар күрэҕэ дьоҕус бүддьүөттээх кыра нэһилиэктэр сайдалларыгар төһүү күүс буолар. Айаа Молокутин, Петр Огунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Киин куорат төрдүс нөмірдээх оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччилэрэ Новосибирскайга ыытыллыбыт футзал кубогынтан ситиһиилээхтик кэллилэр. Күрэхтэһии 2014-15 сыллардаахха төрөөбүт уолатта ортолорго буолан ааста. Турнирга Дьокуускай, Мирнай, Берц, Новокузнецк уонна Новосибирскай хамаандалара күөн көрүстүлэр. Оонньооччулар икки бөлөххө арахсан, Дьокуускай хамаандата бэйэтин бөлөҕөр үс хамаанданы кыайан финалга тахсыбыта. Түмүккэ Новосибирскай хамаандатын кытта тэҥ оонньууга киирсэн, ол эрэн түөрт үс ахсаанынан иккис миэстэни ылары ситистэ. Биһиги үчүгэйдик оонньообуппут. Командалар сильней, үчүгэй. Сибиҕэ командалар баар этилэр. Кини күүстээхтэр наһаа. Оттон биир команданы кыайбыппыт, оттон финалга куттубуппут. Тоҕо диэн биһи товарищпыт травма ылбыта. Бу наш первый опыт диэн курдук. Оттон в следующем году должны быть еще күүстээх. Мэйэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр үлэлиир Түмэн уопсастыбаннай киин иһинэн балаҕан ыйыттан Күлүм оҕолорго гимнастика студията уонна улахан дьоҥҥо Сыдьаай үҥкүү бөлөҕө тэриллэ үлэлиир. Сыдьаай бөлөх аҕыйах ый иһигэр үгүс ситиһиилэннэ. Биир улахан ситиһиилэрэ Москва куоракка «Достояние России» куонкуруска иккис степеннаах лауреат үрдүк аатын сүгэн кэллилэр. Мэҥэ Хаҥаласка сылын ахсын ыытыллар култуура уонна спорт эстэпиэтэтэ саҥа саҕахтары саҕар. Ол курдук Майаҕа Чуораанчык уһуйааныгар хореографынан үлэлиир Розалия Шарина уонна предприниматель Оксана Иванова буолан үҥкүү бөлөҕүн тэрийэргэ сананан Сыдьаай диэн ааттанан сырдыгынан тыган, үҥкүү кэрэ эйгэтигэр араас идэлээх кэрэ аҥардары түмтүлэр. Маҥнайгы улахан ситиһиилэринэн Москуба куоракка «Достояние России» конкурска кыттан, иккис степеннээх лауреат үрдүк аатын сүгэн кэллилэр. Сарсыарда маннык сиик турар дьалааска ол кэрэ көстүүтэ бастакы күн хардаҥата түһүүтэ ол ол туһунан туруоруоххайын диэммит бу биһиги тыҥ хатыытын туруораммыт дьон биһирэбилин үрдүк сыанабылга ыллыбыт диэхпитин сөп. Бу майаҕаттан һэн биир ханнык баҕар ыал ийэтэн күлүөн наһаа баҕараллар. Ол иһин бастаан для себя диэн хобби курдук. Ахсыабыт, онтон бу билигин кэҥээммит оно боллубут. Розалия Андреевна бэйэтэ гимнастика, успуорт көрүҥүн интэриэһиргээн дьарыктаммыта икки сыла буолла. Онон сиэттэрэн уһуйаан иитиллээччилэригэр, алын кылаас үөрэнээччилэригэр анаан Күлүм диэн гимнастика студиятын арыйан үлэлэтэр. Иккис уһуйааччынан Майа оскуолатыгар хореографынан үлэлиир Любовь Борисова буолар. Манна 17 оҕо суруттаран нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктаналлар. Түмэн общественная организация өйөөн биһигитини бу дьол түһүлгэтигэр дьарыктаныҥ диэннэр үрдээҕин өйөөннөр бу үлэбитин саҕалаатыбыт. Оҕолор үрдээҕин интэриэһиргээтилэр уонна сөбүлээтилэр. Төрөппүттэр эмиэ оҕолорбут интэриэстэрэ үрдээҕин уларыйда диэннэр махтаналлар. Холобур, билиҥҥи оҕо телефоҥҥа олорор дибит да. Ол курдук Үлүбээй маннык мультик көрбөт буоллулар дииллэр, түрүпүөҥҥэ өр олорбот буоллулар дииллэр. Көрөр да буоллахтарына кинилэр холобур хайдах шпагат түһэргэ, хайдах мостик түһэргэ диэн оннугу көрөр буолбуттар. Уонна даже бу төрөөбүт күммэр миэхэ маатта бэлэхтээ, скакалката бэлэхтээ диэн отой интэриэстэрэ уларыйда диэн махтаналлар. Кырачаан кыргыттар олус сөбүлээн, интэриэһиргээн сылдьаллар. Мин балаҕан ыйыттан гимнастикаҕа сылдьар буоллум. Гимнастикаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Подруга оҕолоннум гимнастикабар уонна Кыргыттарым эмиэ гимнастикаҕа сылдьалларын сөбүлүүллэр. Бу курдук Майаҕа Түмэн уопсастыбаннай киин иһинэн кэрэ эйгэ тыынын киллэрэн, саҥа үҥкүү бөлөҕө уонна гимнастика студията арыллан таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Бу чааска тахса сонунун түбүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.